Sona bwana. Rio. Ndalama chairman wa Tukwa Malikete sika uno wa kujiromoni jambirira wani ya landire wana atu wa Michael Usi manganya mumbe kuti mwalandidwa ino a vice jiromoni a vice president uno kujiromoni mulandire ule mwana kumaso mumbe kuti mwalandidwa tipereke ulemu kwa winadi samena wabwera pano malika ndi nthawi ine zambi ndilibe tikona kuti a vice president athu takulandirani ziko mukwambiri. Mau amene ndabwera nawo kunoko kulena kuti anthu kunoko Malawi kunoko kunomoni kunoko kutiwa ndi makhala panthu apo mavuto amene muli nawo sikuti situbaziwa kani imene ndabwera nayo kuno tionena kuti pali mafenda ambirimbiri akungokhala tuonena kuti kusika tipange discipline yake ndionena kuti kaya ndopulisa masamba kaya ndopulisa zipende kajani mukhale mmagulu mwanumo inakala nkulandi a president ngani ya mavuto amene tili nawo munomo musaone ngati kukhala vice president nthawi yoti tizishayina tizinyada nthawi yonena kuti titsese mavuto a president andivomera andi apereka support mukhale m'magulu mwanumo mulandire ngongole palibe zonena kuti ulandire ngongole iyi ukhale ndi chakuti ukhale ngongole iyi aliyense wazipente wa masamba ola mukhale mukupanga business aliyense amene angathe kupanga business pang'ono tikuthandizeni amene amadi anzache tuwalibe mulandu musamale bichi andale timakukondani nthawi zambiri chisankho chikayandikira pamene chisankho chili patali ntchito imene ilipo pakali panopa tikunena za anzawo mwakuti mwamuona mwakuti mundiye muziwafunsa kuti mwamunena anzanuyo tipase chakudya achilima ali moyo achilima ananena kuti mufya katafu tinalonjeza zambirimbiri mene achilima amwalira sikuti ine ndibwere panopo kananena achilima zija zizawo ine ndazisiya zizanga ichimo zimene tinanena zija tizipange ngati zingalephereke tilankhule ngalephereka chifukwa chake koma tiyesese kunena kuti tithandize anthu
komanso dziwani mulungu anamulenga aliyense pazifukwa izi anamulenga abadwe agwire ntchito yofulira anzake zabwino amwalire akaweruzidwe ku moto kapena ku paradizo zatirapompo ndiye magali moto mukuona apatakamba kwanza anu mamwimwimwimwimwi yopanda ntchito ena akulimbana ndine kupanga izi kulangula izi maganizo awo anuja kushaina sindi kushaina sindi kukona mtu mwanga mtu kuna kuti kodi vice president ukatha ndikakumana ndi anthu awa alizati chani ndiyeno a president agwirizana nawo mmene ndabwera ine kunoko tili ndi July uno ndi August ngongole zikhale zitaperekedwa mukalembana mwapase bwana awa opereka ngongoleyo aliko kuno ndaona nzimbe kunoko akulisa anzimbe alikoko kunoko ndapeza kuti anthu ena akulima nzimbe uko akukulisa nzimbe maiko ena Tanzania kumwepa anasiya kukulisa nzimbe kuti mtu akakula azikahula madya bali makina acha amasenda kuduladula kumakulisa mumabaketi tizina kukakulisa kuti mashoprite kuti amene akukulisa nzimbewo mwauze kalipo 5 kuna 5 ndini makina oti tiyapase aulere azisendera azika mumabaketi akafuna makina omawa makina kuti atenge mawa atiyapasa tifuna ife kama ise kupereka ndalama za anthu apake ma business omaliza muziganizire nokha ndi ana nthawi zambiri andale ena amakuuza ndizochita kugenda anthu kutukwana anthu koma lero ndinu anyamata mulili mphamvu mawa ni kucha mphamvu zomulibe kutaka mutakalamba sazabwera ndikukosa ndalama andale unjani muli ndi mphamvu pakali pano mupasike kuchekera kwanu kwile ntchito kuyang'ana kwambiri kuta masamba mpange ngongole mulandire pasabawo mpaka ngongole tamba naiti koma mukalandira ngongolezo mukalandira ngongole amayi ndi ababa muzibweza ena akalandira sabatani kodi zabweza somono kuto ndi kukalandira ngongole usabweza kulandiraso zina komwe ukabweza kulandira zambiri ndabwera kwa inu ngati m'bale wanga abale anga kunena kuti ine cholinga changa pamene tingathepo tikuthandizeni njala ilipo ndalakula nawo Dodima chimanga anthu alandira kuno ndi kwathu tizibwera tikalakula chinthu osachitika ndikuzokwene ndi makhawa ndikuzafunsa sumana makwanu ku vice president uswa maiko usi ku vice president ndiwainu anthu akutilomoni